Niyabona le ndaba kaBabes Wodumo discovering ipin kamampintsha or password yefowuni kamampintsha is going to end in tears. Now I understand they had to make sure uba ifowuni kamampintsha iyavulwa so that kube khona i-information abayifumanayo ngento ezidibene nebusiness. Already sesiyazi uba kukho abantu ebetyala umampintsha imali and ke ngoku uzabanceda ifowuni as i-evidence yaloo nto. But then ke ngoku uBabes Wodumo isikakhulu ebefuna ukwazi ipassword yefowuni kamampintsha so that azobona ukuthi ebesenza ntoni kunye nabani. Molweni, ndinamkela kwichannel yam, nguMamgobhozi lo. Happy New Year, I hope you guys are good. Njengoba sesiyazi uba umampintsha ebenee-side chicks eziye zaphuma ke kooTikTok, zaposta iivideos zikunye nomampintsha. So uBabes Wodumo ke uye wathi go live on Mampintsha's Facebook page, wachaza ukuthi uyifumene ipassword or ipin yefowuni kamampintsha. But then ke ngoku ingxaki ithi, guys, siyamazi uBabes Wodumo. UBabes Wodumo is very confrontational. Mhlawumbi asele and then after eselile athi put loo mantombazana on blast. And ke ngoku eyona concern endiye ndayibona ikhona ngeyoba into ezayenza uBabes Wodumo uzawuthatha mhlawumbi even ii-pictures that those girls shared with umampintsha, mhlawumbi ezinye ke bahambaze, and then ke ngoku uBabes uzothini? Uzobanjwa. So le mali azayifumana ngofaka amampintsha naye ke mos unayo imali because yamazi uba ngumculi, ingaphelela ekuxoxweni amatyala okanye ekubhataleni abantu abazabe bembambile if uye wathatha izinto azibonayo efowunini wazibeka on social media. So I hope ifamily yakhe, abantu abaclose kuyo, oSizwe Mdlalose oye watsho naye sithi uba eyi, ufeela some type of way ngale nto kaBabes ufumene ipassword, because uBabes akekho right, engekho right nje. Mhlawumbi ke ngoku enze something ngento azibone phaa kulaa fowuni, but laa nto azawuyenza ingamfaka engxakini. Nanku uBabes Wodumo ke ethetha ngezinto azifumene kwifowuni yomyeni wakhe umampintsha. Sengiyitholile iphini kababy. Thank you, baby. Ngoba shame indoda yami shame ingithande kaze kwafika egcineni. Ngisabuka iy'ndaba zenu ke. Okay, jokes aside. So ngeke ngize ngibambele umuntu ugqubu. Ngiyayibukela nje indaba. Hayi buka kuyintombi, akuyintombi la ekhaya. Nansi. Hayi yanyiwe. Do let me know what you think about this whole situation ye-pin code yefowuni kamampintsha, amabibi akhe aphandle for uBabes Wodumo to see. Ndanibona kwividiyo elandelayo. UMamgobhozi uthi bye.